Hola chicos, perdonen por haber parado el video. Es que tuve que cambiar algunas cosas aquí en el X Recorder y tenía que parar el video, así que me tocó, ¿sí o no? Y para no tener que hacer tanta cosa y tener que reiniciar otra vez, pues me tocó apagar apagar y volver a empezar desde donde le dejamos. Así que ya entienden el por qué se paró y luego hasta ahí llegó. ¿Me entienden? Espero que sí. Así que podemos continuar después de este error. Ah, ya ven. Ahora como que se ve mejor. Y estas cosas se ven estallan. Estas cosas ahora sí se ven mejor. Algunas veces se para y demás, pero por lo menos ya no está tan lento como antes. ¿Ya tan rápido? Con permiso. Espero que esta sea la última puerta. Ouch. Por fin, está la última. Otra vez. Ah, no, no es uno, son dos. Va uno, van dos. Dejemos que estalle. Yo para qué miento, como que en esta parte de la historia todo me va más lagueado. Porque, o sea, acabo de cambiar las cosas a como estaban antes para que me fuera más rápido. Ustedes vieron el cambio. Pero ahora, vean lo lento que me va. ¿Será que esto es porque vaya en teléfono o algo? No sé. Ya, pues, ya veréis. Mm, está lloviendo. Ok, creo que ya sé qué es esto. ¿Cuál es esta misión? Creo que ya sé. Creo. Y no me va a gustar. Es la misión más difícil que haya visto en mi vida. Es la misión de las tuberías estas. Qué chingados.
No vueles, Bumblebee, no vueles. No ahora, más tarde. Por allá está Bebé Megatron, durmiente. Está durmiendo como un bebé. Mientras que yo aquí todo jodiendo la vida. Normal de la vida. Au, au. Visión del túnel. Destruye las cosas estas y escapa del blast, de la explosión. Historia. Debería ser capaz de ganar acceso a los par destruyendo las cosas estas al final de los túneles de mantenimiento en la presa. Ok. No me suena muy bien. Ya decía yo. Esta va a ser una de las más difíciles. Primero tengo estas cosas enfrente de mí. Jodiendo la vida. Quítese de enfrente. Tengo una maldita onda de choque moliéndome las nalgas. Quiero escapar. Quiero terminar incinerado. No ahora, más tarde. Ok, va una de 5. Y tengo 2 minutos. Así que préndele fuego. ¿Qué chingados? Déjenme loca. Quiero completar la puta misión estos otros. Déjenme. Que ellos se jodan. Yo salgo. Yo me lavé las manos, ellos quisieron joder. Ustedes lo vieron, ¿sí o no? Y aún quieren joder. Vaya sorpresa. No podemos ver esa cosa, ahora sí se está moviendo. Y eso es mala señal. Así que Bumblebee, corre. Un momento, llevo una. Aún llevo una. 2, 3, 4, 5. Entonces esta. ¿Ah? Ya no entendí. Bueno, dejémoslo así. Perdonen si estoy muy callado, es que me ando concentrando. Esto es una misión especialmente de concentración. Me has dicho eso más de 34 veces, así que silencio. Ignoren esa señal y también eso es un spoiler de la siguiente update que va a haber. Mientras voy por acá les voy diciendo que prácticamente mañana empieza la update de Halloween de Kaiju Universe. Empezaremos con primero los edificios normales de Halloween de Kaiju Universe. Pura ese recolor, ¿sí o no? También las piezas de Voodoo estarán otra vez disponibles. Así que vayan alistando los ojos para encontrarlas. Así que vayan alistando los ojos para encontrar las piezas de Voodoo, ok. Yo ya lo tengo al 80 y pico o 90, ya no sé, al 100 casi. Así que yo no requiero de encontrarlas, yo solo iré para ver si algún cambio o si siquiera ha salido ya el remake de Mara, de Isla de Mara. Así que pues, ahí entienden, ¿sí?
Pero bueno, ahora sí me callo, me concentro y todo bien. Y así, esta misión saldrá bien. Porque yo no quiero que salga mal. Muy molesto. Y encima con estos pedazos de escombro molestándome. ¿Cuánto llevamos? 10 minutos, ok. Quítese muy loca. No. Momento. ¡Aquí no era! ¡Rápido, rápido! ¡Date la vuelta! Ya decía yo que este era más. Ya decía yo. No, es que yo soy bobo. Rápido, rápido, rápido. Este era el camino equivocado. Me pensé que había una. Pero no. Yo soy bobo. Ok. Estas dos últimas deben estar. Ah, sí, sí. Sí, sí, acá está. ¿Qué tal? ¿Se imaginan que alguien se arriesga y manda y hace esta misión pero no se transforma sino que va corriendo? ¿Se imaginan? Mira, más de 34 veces. Vamos. Quítense locas. Ahora es acá al lado. Me has dicho eso más de 5 veces. Di, ya cállate, loca. Pero bueno, chicos, se lo voy diciendo para poder terminar este vídeo instantáneamente porque me tengo que ir a comer. Tengo hambre. Así que se los voy diciendo. Espero les haya gustado. Suscríbanse, denle like y mucho más. Estén pendientes para mañana. Subiré más videos. Porque eso es lo que tengo que hacer diario. Así que pues con razón, ¿sí o no? Así que pues espero les haya gustado. Todo bien, todo completo. Así que, goodbye. Mis hermanos del alma.